Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du sa gaw, anhte nang zawn, ngai zawn re ai ni, yubak lu ai ni hpe e, mara mahkra shaprai kau ya nna, shi hta e asak ningnan, shi hta e htani htana asak lu la u ga, nga nna Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat ai lam re. Ngwi pyaw a lu ai manap rai u ga law. Karai Kasang a chyeju hte anhte nhtoi nnan de bai asak hkrung lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang bawk sin ai chyeju, Karai Kasang a lam woi makawp maga ai chyeju gaw, moi chyaloi nhtoi kaw nna, dai ni ndai ten du hkra anhte hte rau rai nga hpe, anhte kamsham nga ga. Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkaw ahkang hta e, shaning 2025 ning de anhte rau sha bai du shang lu ai hte maren, anhte a sak hkrung lam hpe e, chyeju shakawn let, anhte hpang sa wa ga, sit shang sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe dai hpawt garan kachyan lu na ahkaw ahkang hpe lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni tup na matu anhte asak hkrung ai lam hta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let anhte sak hkrung hkawm sa let n-gun la na matu, Chyum laika Shakawn Kungdawn 100 hpe lata tawn da re ai. Shakawn Kungdawn 100 daw kaji 1 kaw na 5 du hkra rawng ai, ndai Chyum laika hpe shawng hti na re. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu. Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu. Shi a man de mahkawn mangwi let shang mu. Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu. Shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, anhte shi a masha ni rai nga ga ai. Shi a amyu hte shi a udat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu. Shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu. Shi a chyeju dum nna, shi a amying nsang hpe sha-a mu, kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Ndai Shakawn Kungdawn 100 kaw e, shakawn kungdawn sara wa tsun ai chyum ga ni, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, anhte asak hkrung na matu, ndai hku tsun da ai, ndai mungga hpe e anhte la let, galoi mung mai kaja nga ai Karai Kasang ngu na, ndai jahtum na daw kaji 5 kaw, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai majaw, anhte chyeju shakawn na matu tsun da ai lam hpe e n-gun la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Anhte a byin hkrum hkra nga ai mabyin masa ni kata kaw, kalang lang Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn na matu, anhte gara hku shakawn na ngu ai tam la na matu yak ai zawn nga na re. Rai timung, anhte a sak hkrung lam hta e Karai Kasang a mai kaja ai lam ni hpe e anhte ni myit yu, sumru yu yang, anhte Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe law law anhte mu lu na rai nga ai. Karai Kasang a mai kaja lam gaw, dai ni anhte tsun na ga si ni, anhte ni Karai Kasang gaw mai kaja re ngu tsun ai ga hta grau nna law htam ai, grau nna kaba nga ai, ngu hpe e dai ni anhte chye na kamsham let, Karai Kasang a mai kaja lam hpe e anhte jawm n-gun la ga ngu na ga saw mayu hku re. Karai Kasang gaw mai kaja nga ai majaw, shawng ningnan anhte yu yang, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai majaw, anhte hpe e ra n rawng ai mungkan hpe hpan tawn da ya, anhte hpe ra n rawng ai mungkan hta anhte hpe tawn da ai, anhte hpe asak hkrung shangun ai, shi a mai kaja ai lam hte hkum tsup ra n rawng ai dinghta mungkan ga hpe hpan da sai re. Dai ni anhte nga ai, shanu nga ai mungdan, anhte shinggyim masha ni a matu, Karai Kasang lajang tawn da ya ai mungdan, rai timung, yawng a matu akyu hkam sha ai lam kaw gaw, yawng a matu n lawm ai zawn nga kalang lang anhte hkam sha rai ting, ndai gaw shinggyim masha ni a maw mawn ai lam re. Karai Kasang a hkyen lajang tawn da ya ai lam gaw, yawng a matu hkum tsup ai, ra n rawng ai, dinghta mungkan ga hpe e Karai Kasang jaw ya sai re. Masha hkum shagu hkam sha lu na matu, Karai Kasang a hkyen shajin tawn da ya lam gaw, ra rawng ai lam lama mi mung n nga ai, ngu hpe anhte kamsham nga ga. Bai na e, Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte yu yang, Karai Kasang gaw mai kaja nga ai majaw, anhte shinggyim masha ni hpe shi a hkrang bung hte maren hpan tawn da ai. Anhte gaw Karai Kasang a hkrang bung ni rai ga ai. Karai Kasang a manang ni anhte rai ga ai. Karai Kasang a amu hta shingdep shingtau ai ni anhte rai ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe manu shadan let, shi a mai kaja lam hta e, shi a hkrang bung hte maren anhte hpe hpan da sai re. Shi a mai kaja ai chyeju kata hta anhte hpe shani shagu lu na sha na ra n rawng hkra Karai Kasang jaw ya ai. Anhte kalang lang, anhte shakut nna, anhte lu sha ai ngu na sawn chye ai. Rai timung, Madu Yesu tsun ai mungga hta, ntsa malen na pyen u ni n gat n hkai ai, n dan ai, mam dum kaw n zing da, rai timung, shanhte sha nga ai. Prang na hka law pan ni, ri n ri ai, da n da ai, rai timung, Shawlumon hkawhkam wa hta grau ai hku nna Karai Kasang shanhte hpe shabu jahpun ai, nga na Madu Yesu tsun da ai lam gaw, anhte dai ni lu nga sha nga hkru hkru hpring hpring nga pra sak hkrung lu na matu, Karai Kasang gaw myi npawt nhpang kaw na anhte a matu lajang tawn da ya sai, ngu hpe e Madu Yesu tsun da ai. Dai majaw, Karai Kasang a mai kaja lam kata gaw anhte gaw hkru hkru hpring hpring sha lu nga lu sak hkrung lu ai hpe anhte kamsham nga ga. Bai na Karai Kasang gaw mai kaja nga ai majaw, shinggyim masha ni a n madat n mara ai lam ni hpe e malap kau ya ai, shaprai kau ya ai, n madat n mara ai shinggyim masha hpe mara raw dat kau nna, anhte hpe bai hkap la ai. Shi hta e asak hkrung lu na matu, anhte hpe e bai lakawn la ai. Shakawn Kungdawn 103 daw kaji 9 gaw, shi tutnawng e daru nga ai n rai, shi prat dingsa e apawt nga ai n rai, anhte a yubak hte maren, shi anhte hpe bai tai mi ai n rai, mara lu ai hte maren anhte hpe ari jaw mi ai n rai, nga nna Karai Kasang a mai kaja lam hpe Shakawn Kungdawn 103 daw kaji 9 kaw Shakawn Kungdawn sara wa ndai hku tsun da ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mai kaja wa rai nga ai majaw, anhte yubak lu ai masha, shut hpyit chye ai masha ni hpe e mara raw dat kau ya, anhte a yubak mara ni hpe alang lang e shi malap kau ya ai. Anhte a yubak mara hpe malap kau ya na, shi hta e bai asak hkrung lu hkra shi anhte hpe lakawn la ai, lahku la ai, hkye la ai lam masing ni hpe bai hpaw ya, ndai gaw Karai Kasang a mai kaja lam rai nga ai. Yubak lu ai masha ni hpe shi galoi mung hkan tam ai, ngu ai. Madu Yesu a mungga hta Madu Yesu tsun ai mung, masha kasha du sa ai lam gaw, dinghpring ai ni hpe hkan tam na matu n re, yubak lu ai masha ni hpe hkan tam na matu, shaga la na matu she, Masha Kasha du sa ai, ngu ai lam hpe tsun da ai. Ndai gaw, yubak lu let Karai Kasang hte daw hka mat wa ai, Karai Kasang hte tsan gang taw nga ai ni hpe lahku la ai, lakawn la ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, tinang a yubak hte kalang lang anhte nawku jawng pyi n gwi sa, n wam sa, Karai Kasang a mungga shinggyim uhpawng kata hta e anhte ni hpawng de ai shara kaw pyi n dawng pru gwi ai. Masha a matsing ai nyan hta ndai wa gaw n hkru ai wa re, ndai wa gaw lagu chye ai wa re, ndai wa gaw nang hpam lu sha sha nna, ndai wa gaw kaning re ai wa re, ndai hku masha a nyan kaw dai hku matsing da, law law matsing da rai ting, Karai Kasang gaw anhte langai hte langai a yubak mara hpe malap kau ya na, myit malai let Karai Kasang a man de sit wa na hpe galoi mung la ai wa. Dai majaw Karai Kasang a mai kaja lam gaw yubak lu ai ni hpe hkan tam ai. Dai majaw yubak lu ai shinggyim masha gaw myit malai lu let Karai Kasang a man de sit shang na, ndai gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai hpe e, anhte myit dum ra ga ai. Bai na, Karai Kasang a mai kaja ai lam gaw, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsaw ra ai, ngu ai ndai e. Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du sa gaw, anhte nang zawn, ngai zawn re ai ni, yubak lu ai ni hpe e, mara mahkra shaprai kau ya nna, shi hta e asak ningnan, shi hta e htani htana asak lu la u ga, nga nna Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat ai lam re. Dai majaw, Yawhan daw kaba 3 daw kaji 16 hta e, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la u ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai. Ndai lam ni mahkra gaw, Yehowa Karai Kasang mai kaja nga ai lam hpe e, anhte madun dan nga ai lam ni rai nga ai. Dai re majaw, dai ni Karai Kasang mai kaja nga ai lam hpe e, anhte mungga kaw tsun da ai ndai lam ni hpe e, anhte mung chye na let e, anhte sak hkrung lam hta mai kaja nga ai Karai Kasang mai kaja nga ai ngu hpe grau grau nna chye lu na matu anhte hpa baw galaw ra na re ta? E, Karai Kasang mai kaja ai wa rai nga ai ngu hpe e chye lu na matu, chyim yu nna chye u. E, Shakawn Kungdawn laika ga sara wa gaw, Yehowa Karai Kasang mai kaja nga ai hpe chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi nga ai wa gaw a nga ai, nga na e, ndai Shakawn Kungdawn 34, daw kaji 8 hta e ndai hku bai tsun da nga ai. Dai re majaw, Karai Kasang mai kaja ai lam hpe chye na matu, shi hte ni htep ai hku anhte asak hkrung ra ga ai. Karai Kasang a mai kaja lam hpe chyim yu na matu gaw, Karai Kasang hte ni kahtep let anhte sak hkrung nna, Karai Kasang tsawra ai lam hpe hkan tam yu yang, lani hte lani grau grau nna Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte a sak hkrung lam hta hkam sha lu na, mu lu na, hkam la lu na re ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Lahkawng hta, Karai Kasang a mai kaja lam gaw galoi mung htak chye ai n re. Karai Kasang a mai kaja lam gaw galoi mung n galai shai ai, ngu hpe dai ni anhte kamsham nga lu na matu, chyum mungga hta e anhte hpe n-gun jaw da ai. Karai Kasang gaw galoi mung mai kaja nga ai. Anhte shinggyim masha a myit masin gaw dai ni kaja yu, hpawt ni rai yang, myit mashe shang nna lama mi bai byin yu, nda ai de sa mat wa yu, marai langai ngai hpe mung dai ni tsawra yu, hpawt ni rai yang shatan nhkan n ju n dawng rai na anhte galaw chye. Rai timung, Karai Kasang gaw dai zawn re n re. Karai Kasang a mai kaja lam gaw, maning tsawra nna dai ning n tsawra mat ai n re ai. 2024 ning hta mung Karai Kasang gaw mai kaja nga ai zawn, 2025 ning tup hta mung, anhte a matu mai kaja lam ni hte, anhte hpe tsawra ai lam, anhte hpe matsan dum ai lam, anhte hpe hkye la mayu ai lam, anhte hpe makawp maga ai lam, chyeju jaw ai lam gaw dingyang rai nga ai, ngu hpe dai ni anhte kamsham nga lu na matu rai nga ai. Nambat masum hta, shinggyim masha n hkru ai hku maw mawn ai rai tim, Karai Kasang a mai kaja lam gaw anhte hpe galoi mung kaja ai hku nna shabyin ya ai. Masha shada da gaw n hkru n kaja hku nna galoi mung, ndai maw mawn ai, kashun kashe ai, manang wa hpe, ndai, n jaw ai hku nna, n re ai hku nna, manang wa yak hkak jam jau ai hkrum na matu hku nna, masha gaw shada da maw mawn chye. Rai timung, Karai Kasang a mai kaja lam gaw dai hku n re, masha wa n hkru ai hku maw dat ai rai timung, Karai Kasang hta shingbyi nga ai wa a matu, shi a kashu kasha ni a matu, shi a masha hpe makawp maga ai lam gaw, ndai n hkru ai hku maw mawn ai hpe, grai kaja lam hpe shabyin ya ai. Chyum laika kaw yu ga nga yang, Yawsep a lam gaw ndai lam hpe htawng madun ai. Ndai lam hpe htawng madun ai. Yawsep hpe kahpu ni n hkru ai hku maw nna, mayam shatai let dut sha kau ai. Rai timung, Karai Kasang a mai kaja lam gaw, Yawsep a matu Egutu mung kaw kaba dik ai lam, kaba dik ai masha shi hpe shabyin shatai ya ai, arawng aya lu ai, ahkang aya lu ai masha shi hpe shatai nna, dai gaw shi a amyu masha ni yawng hkam sha lu na lam mahkrun a matu, ru yak jam jau hkrum ai ahkying aten ladaw hta, ndai n hkru ai hku maw mawn ai ni hpe pyi bai lahku la ai lam ni byin wa lu hkra, Karai Kasang gaw ndai hku hkyen tawn da ya ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai re majaw, Karai Kasang a mai kaja lam gaw masha a myit hte n bung ai. Dai majaw, Yawsep a lam hku na anhte yu re shaloi, Yawsep gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe atsawm sha chye na let sharin la nna, shi gaw shi a kahpu ni a n hkru ai lam hpe mung mara dat kau ya. Dai ni Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe chye na kamsham nga anhte a sak hkrung lam hta n hkru ai wa hpe anhte gara hku nna Karai Kasang a mai kaja lam hpe htawng madun lu na, ngu hpe dai ni Yawsep a lam hku na mung anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, ndai Shakawn Kungdawn 100 anhte hti lai wa ai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe kabu gara shakawn kungdawn na mai ai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw mai kaja wa re majaw, Yehowa hpe anhte galoi mung shakawn kungdawn na matu tsun ai. Anhte gaw shi a udat na, shi a sagu hpung ni, Shi a udat na, shi a sagu hpung ni, shi a masha ni, shi a amyu ni, anhte rai ga ai, ngu lam hpe ndai Shakawn Kungdawn daw kaji 3 hta tsun da. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a uhpung, Karai Kasang a udat na sagu, Karai Kasang a amyu, Karai Kasang a lahku la na matu, chyeju hkam la na matu, ging dan ai ni anhte re. Dai ni anhte hkrum kadup nga ai lam, anhte a yak hkak kyin dut ai kata gaw, anhte hkrai sha n re. Shi anhte hte rau rai nna, shi a mai kaja lam gaw, anhte a lam kaw dingyang hkan nang nga ai. Anhte a hkrun lam gaw, shi a mai kaja lam hte galoi mung lahku let, lakawn let, woi wa nga ai hpe kamsham nga let, Yehowa gaw anhte a matu galoi mung mai kaja ai. Yehowa Karai Kasang a mai kaja lam gaw anhte a matu hkum tsup ai. Yehowa Karai Kasang a mai kaja ai chyeju gaw galoi mung galai shai ai lam n nga ai, anhte hpe tutnawng e bau sin nga ai. 2025 ning tup hta mung shi a mai kaja ai chyeju anhte hpe matut na lam woi nga ai hpe kamsham let, Yehowa Karai Kasang hta myit nem let shi hte rau anhte kabu gara chyeju shakawn let sak hkrung ga, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai law, chyeju kaba sai.